Sian dongan sahutamuna, dongan parhundulmuna, STM Dos ni Roha, Sagulung Jaya. Di gokhon dohot joujoumuna, on ma hami STM Dos ni Roha, na laho pasahathon parbue ni holongnami dohot anggaran dasar, anggaran rumah tangga na pinatupa ni parsahutaonta. Di siala ni i, songon nidok ni situatua, tintin do na tinompa, golang gabe pangarahutna. Tung songon i pe tarpatupa STM Dos ni Roha, Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu. Amang pandenami. Gabe ma. Oh iya. Tu pengantin. Mario. Ya, Mario. Ya, di sini kami datang dari, ya, kumpulan STM Dos ni Roha beserta juga mungkin muda-mudi mungkin akan menyusul. Ya, kesan pesan dari kami orang tua STM Dos ni Roha, kiranya Tuhan senantiasa memberkati, ya, merestui pernikahan kalian. Songon nidok ni situatua, eme sitamba tua, parlinggoman ni siborok, Debata ma na mangalehon tua, horas ma hamuna diparorot. Ima tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamuna riris, boru pe ia tung torop. Sahat ma tu bontean. Nunga sahat hamuna patupahon parbogason, sai Debata ma na pasauthon sahat hamu tu panggabean. Horas ma jala gabe.